Ассаламу алайкум, жамаат, Къазанышны жамиаты. Тилейбиз сизге, шо бизин Талгидеги топуракъларыбызны Махачкъалагъа бермеге суд юрюлежек. 27-синде февраль айны, четверг. Шо саялы сизге тилев. Дин ягъындан тилеймен, Къазанышдагъы. Шо топуракълар бизинки, ата-бабалардан берли гьали де къалма герек. Бизин кёп халкъыбыз да бар Къазанышда. 20 мингге яшап бу сагьат учётда, мунча халкъ къырда да бар. Кёп жагьиллени топуракълары да ёкъ. Юртну эки ягъында топуракълар да битген. Шо топуракъны сама жагьиллеге бермек учун биз шону гьайын этип сизге тилейбиз. Шо судгъа барып, шонда ортакъчы болма тарыкъбыз. Шо саялы биз тангала сиз уланларыгъызгъа да яшав сюе бусагъыз, топуракълар, уьйлер болгъанны, авлакълар болгъанны сюе бусагъыз, шонда гелип, ари ортакъчы болгъанны сююп тилейбиз. Дагъы бир зат да ёкъ. Биревге къаршылыкъ да этмейбиз, биревге дав да этмейбиз. Шо топуракъ бизге къалгъанны сююп айтабыз. Она, ана, эки ягъыбызда дёргенлер, паравуллар Махачкъалагъа уруп, оьзлени топурагъын алып, уьйлер де этип яшап тура. Шондан къарап сама бираз уялыгъыз. Махачкъалада къырыйыгъызда ишге барма да онгайлы, асфальтлери де бар, бар заты да бар. Шо катонну ичинден чыгъып, шонда барып, шонда яшав къурмагъа айып зат тюгюл. Бизин топуракъны биз елейик. Онда эки ягъыбыздан къадарлар гелип, арив елеп тура. Олардан кембизми бизин халкъ? Олардан етти керен де халкъыбыз да кёп, топурагъыбыз да кёп. Шо ерлени биз елейик, гьар кимге бермей. Шолай тилевюм бар сизге. Шо сагьат 9-да эртен, четверг, шонда барагъангъа жыйылгъанны сюебиз. Барып шо судгъа бизин разилигибиз тюгюлюню билдирме сюебиз. Олар булай да биле, билсе де, дагъы да барып токътатма герек шоланы судну. Ярамай, къардашлар. Къараман тёбени де, Къаравул тёбеми? Не? Къараман тёбе. Къараман тёбени де къолдан чыгъардыкъ. Шонда да тизив береди яшамагъа. Башгъа миллетлеге берип къойду. Ярамай чы олай. Тангала бизин яшларыбыз айтажакъ, бу ата-аналарыбыз къайда къарай эди деп. Шо сёзню биз алмайыкъ, яшларыбызгъа ерни сакълайыкъ, топуракъны. Биз шо гьакъдан, исторический якъдан краевед ата гишиге сёз беребиз бизин юртну. Ассаламу алейкум, гьюрметли къардашлар. Шо Талгини топуракълары Къазанышны ерлери экен саялы биревню де шеклиги болмагъа тюшмей. Бугюн биз тюшген гьалгъа гёре, гьали шогъар биз суд этмеге тарыкъ деп, судгъа берилип, суд юрюлюп тура. Нече керен болуп, артгъа салып, этилинип юрюлюп тура. Шонда бизин адамыбыз болма тарыкъ. Гьар юрюлеген судда жамиятны атындан адам болма тарыкъ. Шо судлар башлангъанлы гюнден берли шону биз айтабыз. Гьали шунда уллулар да сёйлеп, муна Малик шо ишлени юрютюп тура. Шо Маликге, Малик болмагъан буса, шо вообще шулар да билмей, нечик болгъанын да билмей, бирев де билмей къалажакъ эди шону. Нечик гетгенин де, битгенин де. Шо аз ер тюгюл, шо уллу ер шо. 1000 гектар, 1700 гектар аз ер тюгюл, уллу шагьар этип болагъан чакъы ер. Колхозланы заманындан берли, совхозланы заманындан берли, тавра ёлланы тюшюрген замандан берли, Данияловну заманындан берли, Буйнакский район къурулгъунчагъа замандан берли, гьалиги аты булан алда Темирхан-Шуринский округну заманында бары да Къазанышны топурагъында болгъан Темирхан-Шуринский округ, Темирхан-Шуринскийни о Наибский истаны болгъан Тёбен Къазанышда, Уллу Къазанышда алдынгъы аты. Шону ерлерине гире бу сагьатгъы Буйнакский районну дазулары къысылгъан, къысылса да, шо къысылгъан кюйдегилей, аз болгъан кюйдегилей алдынгъы бизин Наиб истаны шо. Бизин Буйнакский район бу сагьат шо Наибский истанны топурагъы. Шо саялы гьали биз шоланы нече арив гьакимлер де биле шону, бары да биле шону, шонда тургъан гелечи гелип, советлени девюрюнде, коммунистлени заманында тюшюргенлер де биле шону, бары да бек арив нече де атасындан арекге биринде къабурлар да ёкъ шунда шоланы. Гьали о бугюн о ерин сёйлесек кёп заман тарыкъ. Ону учун барыбыз да биз шону билебиз, шону чыгъып бизге якълама тарыкъ. Шу уланлар шону башына тюшюп айланагъан заманда Малик, уллулар бары да, барыбыз да бир болуп, артына да тюшюп, тутуп бир болма тарыкъ бизге шунда. Законсузлукъгъа сизин чакъырмайбыз. Биревлени алып атайыкъ деп айтмайбыз, гьакимчиликге къаршы сёйлегиз деп айтмайбыз. Биз законлу кюйде оьзю бизин Россия гьукуматны конституциясы айтагъан кюйдегилей ёл булан, судебный процесс булан шо чечилеген масъалагъа сиз билгенни сюебиз. В рамках закона. Бизин къазанышлыларыбыз 25 минг адам къазанышлы бар. Шоланы санамайлы, 25-ден артыгъы. Уренгой деген шагьарда 800 къазанышлы яшай шонда. 800 къазанышлы. Москвада ондан къайры. Ленинградда нече къазанышлы бар. Тюменский областда бар. Астраханда бар нече къазанышлы. Ставропольну яртысы бар да, нече бизин къазанышлыларыбыз бар. Шолай болгъан заман сиз бары да къырдагъы бизин биринчи къазанышлыларыбызгъа, шу юртдан чыкъгъанлагъа сизге эшитгенни, билгенни сюебиз сиз барыгъыз да. Шону ахтарыгъыз, сорагъыз, къоймагъыз. Сиз де шону билсин деп сизге етишдирмек учун Къасым булан Муратны айланабыз. Олай суд юрюлюп тура шонда. Судгъа вакил тарыкъ шонда, жамаатны башы тутгъан бизин жамаат советни, общественный советни башы Пахрутдинни, Буйнакский районну башы шонда ихтияр берип, шонда халкъ атындан вакилини шонда гирме къойсун деп, шо чакъырыв булан. Мен шо гьакъда Маликге шо юридический якъдан сёз беремен шону англатмагъа. Озокъда, биз обращениялар затда айланыш этдик, адамлагъа гирдик, барына да сорап, барына ихтияр да алып, къоллар да салдыртдыкъ. И шогъар гёре биз обращение яздыкъ. Шону да сизге охуйбуз. Обращение. Главе администрации Буйнакского района Изиеву Камилю Абсалимовичу и председателю общественного совета Шугаеву Пахрутдину Умаровичу с селения Нижнее Казанище от жителей села Нижнее Казанище Буйнакского района. Обращение. Мы, жители села Нижнее Казанище, обращаемся к вам с просьбой предоставить доверенность для участия в арбитражном суде председателю общественного совета села Нижнее Казанище Шугаибову Пахрутдину Умаровичу по защите интересов нашего села на Талгинском участке, по земельным спорам, по земельным вопросам на судебное заседание, назначенного на 27 февраля 2020 года. Председателя общественного совета села также просим принять участие на судебном заседании по доверенности администрации района по защите интересов нашего села. Жители села, мы уже подписались снизу. Къайырмаслыкъ этмей, тангала-бирисигюн айтмагъа тюшежек: «Ва, я, билмедик, англа, билигиз, англагъыз». Къолдан чыкъмагъанны сюе бусагъыз, шонда гелигиз ортакъчы болуп, оьзюгюзню яшларыгъыз учун.